Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Official Muhammad Shakir Arkani, aijja onorar muúntu kissú hotá loiyóre házir óiyi. Tóile añár viewer ókkol zedún naki asó, edún beggúnoré añár torfóttu cúkuriya zanair. Tóile bái, endi video sóor bóli endilla video ókkol bana zar ar video gorá zar. Aijjar mouzu óiye de hás gorí Arkanor bútoror. Arkanor bútore añí yar age yó hoilam, Busidongor hárir mazé kessú añárar maa boinainde ocánti óiyoré video ókkol duñredde onará dehór. Murát golile murát basi nofarér, ferat golile ferat basi nofarér. Ítara saádde duniyaittú bisar. Añárálla duniyair mazé bisar goróiya honnúa asé? Duniyair mazé bisar goróiya táibo, bisar goróiya nan gorí bisar goillé bisar táibo de. Aziya Rasidong Apayor mazé guñça kiyé hoité 1 lak hoór, kiyé hoité 10-20 házar hoór. Endilla manúic ókkol kobza goríyoré raikké, ítarattú cúna sañdi dhahañti gorí loi féler, thiañ foicá dhahañti gorí loi féler. Añára onorá hoilé gaat foribóu. Añára onorá thiañ foicá góror mazé zoma zodi 20 házar tákile, 20 lak thiañ táile, 10 lak thiañ di uggúa hátiyar kino, nizor fara, nizor dec, nizor elaka basaité mone hoilé. Endilla hári ek thaimor mazé gola baijjaiyóre, gola fáçi féliyóre hoilam. Ehón onorá kiskis ódde, añáráttu thiañ foicá, cúna sañdi hári loi félle, loi féler, dhahañti gorí gorí loi féler. Añáráre kobza gorí raikké. Añáráre tuáñra baso bái. Onoráre hoilam, añáráttu endilla báñgasúra hálotor mazé cúnar gaththí, thiañr gaththí, ura furaiya goru, iín añáráttu nolager. Añárar sompotti ekkán zurai. Fua duwá táile duwár átor mazé duwá hátiyar kini do. Uggúa táile uggúa hátiyar kini do. Endilla hoilam. Añárálla duniyaiye bisar goríbo. Añára zodi bola zuri, tará zendilla niki añára loiyóre koumi fosad gorér Moge, endilla zodi añára yó zodi hoijja gorát tákile duniyaiye saibó de holla tuli, ki eçé ki óiye de, ítarattú ki óiye de. En hoiyóre dhai dhoóñr ókkole saibó de. Uggúa gura fuaye, gura fuaye hoijja dile de, ene kéla fán goille honikka nosaibó. Zodi maramari doro gorí zodi maramari di félaiye hoilé, ata hañsé bura buri táile, íine duñri zaiyóre saibó, "Ei, tuáñra fuain kiyólla hoijja dór de?" En hoiyóre. Óine? Ehón tó tuáñráre, tuáñráttu kinaiyó noforér. Tuáñrár fuain íin eçé nizor, tuáñrár bukor mazé rakí kiyólla diyó aijjó foijjonto? Aijjó foijjonto kiyólla rakí diyó? Tuáñra tuwai tuwaiyóre Arkanor zobinor mazé tuáñráttun ziín niki hátiyar dóri asé, tarár tuwaiyóre ká gosái nodór. Hotá yián hoitó saidde añí. Eé? Tuáñráttu kiyólla dhahañti gorí farer? Tuáñra imandar noó ni? Beimane keéngorí tuáñráre zulum gorí farer? Imanor komzur de tolla. Añáráttu imanor komzur de tolla. Aná Folostinor só, onorá tó terfalor bacá óile faiyó, ítara cílor bera di diyóre táikke Folostinot. Fura añára banai félai de. Tó tuáñráre zodi endilla zodi fura añára banailé decánoré, yá tuáñra ki hoibá? Añáráre tó dóngco gorí félaiyé. En no hoibá? Endilla hoibá no ni? Ar endilla nohoileyó, onora ezzone duizone nohoileyó, cót cót maincé endilla hoibó diya. Keén hoibó de? Añárar decánoré dóngco gorí félaiye, dóngco gorí félaiye. Eén hoibó de. Toi yar age zendilla hoiyé endilla ari. Aññí hotá yián hoitó saidde, añárar farar mazé, añárar decór mazé, zedún niki hoiccá fuain nojuwan ókkol asó, baáre neeli giyói de íinor hotá bad do. Kiyólla? Baáror gín bad dito hoóidde, baáror gín ehón kiyé foicálla góli nofarer, kiyé rasta nofar, endilla endilla hálot loiyóre fori roiyé. Añárar koum honó mone hoó de engoriyóre góli nofaré. Kiyá? Añárattú kessú nái. Yíanolla bóli. Toi bútore ziín asó, nojuwan ókkol, onorá keén goródde? Onoráttu ká fara sibi dóri táa foijjé? Onoráttu ká genene gós sibi dóri táa foijjé? Ekkán thennin ó faitá, uggúa hátiyar ó faitá, ekkán duniyar ekkán mujahéd bóli hoiyóre lokob óito. Ar duniyaiye yó firi saitó dec bidece, ó eçé ki óiye de hoi, hámaká bisargán cótkathor mazé gorí aitó. Yá añárar bisar hone goríbo de? Añára hañdi hañdi bói táile añárar bisar goríbo? Honó hálotor mazé hañdurar bisar goré? Hañduraré ze fate mare de, íte hañder ká en hoiyóre. Íte hañder ká en hoiyóre ze fate mare de. Ó báiyain, ó bóinain, tuáñra thík asé, tuáñra bidiyó ókkol tulódde, tuáñra zulúm ókkol hoódde, iín forane boddac aiyédde noó, boddac nuáiyor hotá yián hoó zadde. Yá tuáñra dola goijjó, nahái noloi. Mogór bagiré, thererés ókkolóre diyó, yá ítara, ítarar boittá ítara ki kouwot loi zargói, tuáñrar foicá loi. Tuáñrar foicá loi, tuáñrare maribó diya. Uggúa thiañ tuáñrar fuaindóre diyó né? Tuáñrar fridom faitarore diyó né? Noó do no ni? Dec bidecor mazé asé de íin zodi noóito, ítarattú boóut age zagói foittó. Ar dec bidecót asé de éntun hodún fuain YouTube, Facebookor mazé zodi ham nogoittó, ítarattú etodin fán eçé táa nofoittó, etodin fán mori, etodine moriyóre fosi goli zaitói. Óine? Tó tuáñra ziín gorór, íin loiyóre eçé baáttu e hátzone gal marilé ki dec azad óibo? Honó hálotot azad noóibo. Añára gal mariyóre galor faní fúai feli faijjum de, añára honó hálotor mazé decór azadi gorí nofaijjum. Añára gal marat táa foribó añárattún, tuáñrattún éçe maramari gorát táa foribó. Tóiyore fariyum de añára. Tuáñra zodi éçe goillé, éçe maillé, añára zodi éçe abas dilé, tóiyore duniyai hoibó de, onó ki ítarattún de dhoóñr mockil óiye. Ítarar ham, ítarar mamla yían dóro. Ítarar mamla yían goró. Endilla hoiyóre gorí aibó de. Yá tuáñralla ziín niki ene bát háileyó ekkán fothó tuli de, Ruáinggaye hodúne, hodún Ruáinggaye cúndor lage de bóle. Ruáinggar lidar ókkol. Thungir netarare, ítara bát háito bóliyó, ar ítara théngoré théng tuli diyóre zodi bóile gom maille, tarár gop tará maille, tarár beçiaindór gom maille dua, eçé Ruáinggattún íinor fothó loiyóre, eçé Ruáinggar guruf ómma diya foré. Ítara bala aribó de no uçáin. Eé? Tuáñra ítarar fothó kiyólla social media mazé tulódde? Keén de? Ítara bát háito bóliyó tulíba, ítara ene théngoré théng tuli diyóre gom mailleyó tuáñra ítarar fothó hodin tulíba, ítarar fothó saiyóre keén goródde tuáñra? Eé? Ziye báiyain de niki ítarar fothó loi duñror, báiyain íinoré hoóidde. Kutta kuñuror fothó kiyólla eçé Ruáingga koumor bazarot anódde? Náki bil dahódde tuáñra añáráre? Añáráre ar bil nodaháiyo. Añára bil bicí saiyí. Añára bicí bil saiyí, añárar bil dahá noforibó. Yiáno Thúnginnar bil, yiáno Rezauddinnar bil, yiáno Kunisílinor bil, beggún ítarar bil. Hakikote ma girá zehón fargái di félai faribó, añáttu ki bil asé dé uçáin? Aññí bafor dinne di diri fargáiyore. Kutta kuñuror bil. Ítarar fothó hodin kiyólla eçé engori social media ma gúrodde. Kutta kuñuror fothó. Ítara zodi kutta kuñur noóito, hodin adúya fúnda, súnar só aháitta, íine ikkini ikkini goór, íine uddúa keéngorí farer? Eé? Amerikanor mazé demonstration gorí farer, senda piya gorí farer. Eé? Iín hodin koum néki? Iín hodin murubbi néki? Murubbir name holonko. Eé? Ítarar fothó aindat mazé honó kiyá eçé koumor bazar ma nuaníba. Kutta kuñuror fothó eçé nuaníba. Hóbordar. E kutta kuñuror fothó aníyore aró añárar ocánti bicí ór. Ín kutta kuñur. Ziín néki Irup decót zaiyóre kutta kuñur boinné, iínor fothó eçé nuaníba. Koum dóngco gorédde tará. Houggúa maincé koumoré dóngco gorédde. Íin bóle elómdar. Elóm to matár uore. Íin bóle elómdar. Tarár maa bafe zendilla gorí elóm cíkaiyé taráre, ítara ódde e elóm e zaga ma horos gorédde. Ítarar maa bafe to Mogól loiyóre zak zak zaiyóre elóm cíkaiyé. Thiañ nái keén goríbo? Aissar fuain keén goríbo? Mogól loiyóre fun giyá ki di, Mogore fisór gán di diyóre, engori thiañ hamaiyóre, ítarare lekáfora goráiye. Étolla ódode Mogor fisé ítara asé. Ítarar fothó wagaira meérbani gorí koumor bazar ma honó WhatsApp group or mazé Ruáingar nuaníba. Hóbordar, yián onoráre ekkán nosiyot hísafe gorá zar. Ítara bát hádde kiyólla añáráttu saá foredde? Ítara théngor uore théng tuli diyóre boiccé de kiyólla añáráttu saá foredde? Kiyólla anodde? Ítarar hálot tán ki? Ítarar maáni ki híin? Eé? Ítarar honó ham asé né añára loiyóre? Añára loiyóre honó ham nái. Allar wassé. E kutta kuñur murubbi ókkol íinoré, kutta kuñur lidar hoódde íinoré, ek fúça dua añárar Ruáingar bazar ma nuaníba. Acá gorí de báiyain buzí faijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar bidiyóre saiyé de yíanolla bicí bicí cúkuriya. Aró muntú noiya noiya bidiyo ókkol saité mone hoilé añárar channel ore subscribe, like, share ókkol.